nyadi ba bup Episus? Padah ngurus pia, aku ka nemu pengaya diri dalam Tuhan. Padah ngurus pia. Okay. Padah ngau ingal agi, aku kaya dalam Tuhan pia. Amen. Amen. Nama kebuah kita nyebut nya? Laban lebuh kitai belemati ke bup Episus tu bejaku ke pasal pengaya kitai dalam iya. Padah ngagai orang sepiak, tu bejaku ke pengaya aku dalam Tuhan. Okey, diatu tantai bup kitai laban pengaya kitai dalam tu. Amen. Sebut, tu jaku Tuhan. Aku nyadi nitih baka ti disebut leka jaku Tuhan. Aku arapka iya ari diatu datai belama iya. Amen. Okey, Episus bab ti kesatu. Sebedau nya kitai Belematika gerija di Epesus tu. Dini endur gerija tu? Bekeni ke keadaan gerija tu? Okey, nama kebuah Paul nulis bup Epesus tu? Lebuh maya hari dua empa lama, okey, bala ngenalam ke iya laban tu ajal tiap hari dua. Okey, Bejaku ke pasal belajar pasal bup tu. Now, gereja di Epesus didirika ba tengah-tengah kuta besai. Dikumbai indu negeri. Ya, dikumbai indu negeri. Pengawa ba kuta besai tu, pengawa ba indu negeri tu, orang bedagang, okay, nang baka ba dini-dini indu negeri. Nama agi Pemeri orang ba menua nya sida iya landik amat ngereja pengawa enggau enggau jari sida iya. Okay, landik pengawa ngereja pengawa enggau jari. Ha, nama-nama utai ditegu kitai enggau jari, builders, you know, sida iya landik ngena nya. Ya, tang penguji ba menua nya, penguji nama utai ti nuntung uhh Episus, iya nya disebut ba bup Pemandang bab ti kedua. Enti kitai meda ba bup Pemandang bab ti kedua, bup nya dituju ngagai Episus. Aram kitai muka ngagai Pemandang bab ti kedua. Ba si Pemandang bab ti kedua, pesan ke Episus. Perati leka jaku nya. Pesan ngagai sapa? Pesan ke Episus. Okey, ayat ke empat. Ayat keempat, aram kitai macha. Satu, dua, tiga. Tang tu utai ti salah pasal nuan. Diatu nuan nyau enda rindu ka aku baka keterubah. Okey, siti nama kebuah gerija ba Episus lenyau peri pengerindu keterubah. Ingat, gerija nya dini endur ngaga gerija nya ba tengah indu negeri, ba tengah pasal. Okey. So nama pengawa orang dia? Bedagang. Landik mai enggau jari. Reti leka jaku nya, menua nya, menua Episus kaya enggau dagang. Reti nya duit. Amen. Tang sida iya bisi penanggul enggau duit. Nama kebuah penanggul ti ngasuh sida iya lenyau pengerindu ti keterubah? Tu disebut ba satu Timoti enam, buka ngagai satu Timoti enam ayat kesepuluh. Okay, ayat kesepuluh. Ba satu Timoti enam ayat kesepuluh. Kitai macha iya begulai. Satu, dua, tiga. Pengawa ti ingin ke duit nya pun semua penyai. Sekeda orang kelalu angkun deka ngulihka duit, nya alai sida lalu ninggalka pengarap sereta ngenusah ati diri enggau mayuh macham pemerinsa. Nama penguji sida iya dia? Okey. Nombor satu di Nino Episus, gereja Episus di ditumbuh ba kota besai, okey, ba um, capital city. Okey, ba um, ibu negeri. Okey, bandaraya. Lalu pengawa dia orang ke bedagang. Orang ke bedagang dia, mayuh orang nyebut ti bansa tu. Orang Kristian mayuh sida iya enda alah laban kemiskinan. Tang mayuh sida iya alah dalam kekayaan. Sida iya enda tepegai. Nama nemu bida dua iti tu? Lebuh sida agi miskin agi ingatka Tuhan. Lebuh sida anu kaya enda ingatka Tuhan. Nya reti jaku nya. They cannot handle blessing. They can handle poverty. Lebuh sida miskin ingatka Tuhan, datai ngagai Tuhan. Lebuh iya kaya, no time. Ya. No time. No time. Nadai masa ke Tuhan. Ti ngujungka nama disebut ba pemandang tadi, sida lenyau lenyau pengerindu ti keterubah. Ba nama reti lenyau pengerindu ti keterubah dah? Ati sida nyu tabal. Sida enda bekama sapa sagi datai ngagai Tuhan. Diatu nyu mayuh dalih. Mayuh nama? Mayuh dalih. Mayuh excuse. Okay. Mayuh dalih. Enda ulih datai ketegal tu, ketegal nya. Lalu ba keadaan ti bansa tu, Paul Dini endur Paul lebuh iya nulis surat tu? Paul diatu iya ba rumah jil ba Rome, benung dijil orang ba Rome. Tang enda mukai-mukai siku pastor ari Kolose, nama pastor nya Tikikus, Tikikus. Titikus, Titikus. Okay, kati ku spell iya. T I K I K U S. Tikikus. Okay, tikus ya. Okay. Pastor ari Kolose ngusung yakin ngabas Paul dalam rumah jil. Lalu iya bekunsi ke nama utai ti benung nyadi ba Episus, penusah raban Kristian, penusah orang ti arap ba menua nya. Enda nyalah-nyalah baka kitai diatu. Okey, kitai ba kota Kuching. Ba kota nama? Ba kota Kuching. Bandaraya ti mayuh dagang. Amat enda? Mayuh nama? Mayuh dagang, mayuh pengiruh. Dalam menua ti mayuh dagang, mayuh duit, mayuh pengiruh nya, mayuh mega penanggul. Nama penanggul ba Kuching? Ha? Nama penanggul ba Kuching? Episus tadi, nama penanggul ba Episus? Duit, okey. Nama penanggul ba Kuching? Nyangka bisi sangkut paut enggau duit kini. Nama agi penyakit ba ba Kuching dah? Penyakit sosial. Nama penyakit nya? Okey. Penyakit ngirup enda nemu nagang diri sampai nyu bepantap. Hello bisa redinga nya. Ya. Tu gawai deka datai. Ya, gawai deka nama? Da, gawai deka datai. Tang mayuh orang tuyok. Laban pengelemi diri empu. Amat enda? Nyau jauh hari Tuhan. Pengidup ti ka diidup, pengidup nya ti dirusak. Amat enda? Aku sehari nya meda utai ti nyadi laban engkah orang Facebook. Engkah orang Facebook nadai semua mua meda utai nya dah. Okey, ukai te nya. Tak semua mua da peda. Siku enda da peda abi iya tang nya mati. Dini no abi iya? Enda nya putus dah da peda agi bisi nya betampung. Siku nemu jaku dilak-dilak. Sapa enda nemu jaku dilak-dilak? Uh, um, bisi kena nemu na. Abi ya besai ditu anya ku mai buka ke nya nya ku mai dilak-dilak. Ya, pantap ora. Hah. Nama agi utai ti nyadi ba menua Kuching tu dah. Nama utai nyadi? Orang bukai ngaga bisnes padas bisnes orang kena ngulihka duit semua. Ngi kitai amat kena ngulihka duit meh kedua nya dah. Tang mayuh agi pama nu udah pukul 11 nu 12 pukul 12 nu lain bisnes dia. Amat berasap babi ditunu semua. Nya ko dai bisi kumbai rumah enda nemu meh nya nanu kita empu nyalin okey. Tang mayuh macham utai nyadi udah nya. Amat enda? Amat enda? Halo bisi orang ninga aku? Nama utai ti nuntung kitai penusah kitai? Paul maya nya iya address isu reti nya iya nulis ya nulis ngagai Epesus kena nerangka nama utai ti nyadi. Tiga iti surat ditulis iya maya iya masuk rumah jil, rumah ba Rome. Nombor satu iya nulis surat ngagai Pilemon. Kitai bup Pilemon ya. Okey. Ba bup Pilemon, nama kebuah iya nulis surat ngagai Pilemon? Laban Pilemon bisi siku orang ulun ti benama Onesimus. Onesimus tu ulun iya tang lari ari iya. Tang enda mukai-mukai, Paul, iya betemu enggau Paul, lalu Paul ngiring iya nerima Tuhan. Maya nya, enti orang ulun lari, ulih dibunuh tuan iya. Tang Paul laban laban um, Onesimus nemu Tuhan diatu nengah Paul, iya ngasuh iya pulai ngagai Filemon. Filemon tu iya nya mega nemu Tuhan nengah Paul. Okey, nengah Paul. Nya kebuah iya nulis. Perati ke leka jaku tu. Okey, Onesimus, nuan pulai ngagai Filemon. Lalu lebuh nuan kin, padah aku ngasuh nuan betemu enggau iya. Otoritas apai rohani iya. Okey, meri pemaik. Faham tu aku? Meri nama? Meri pemaik. Now, nu pulai ngagai kitai. Nama urapan ti bisi ba tiap-tiap iku kitai? Tiap-tiap iku kitai bisi pemeri gift of reconciliation. Pem, uh, ingat jaku nya kemari? Pemeri nama? Pemaik ngagai pangan diri. Keterubah pemaik ngagai Tuhan. Amen. Baik enggau Tuhan. Udah nya kitai bebaik enggau pangan diri. Okey, kitai ngambi prinsip nya. Dinga tu. Kedua, nama tulis Paul. Surat lebuh iya masuk rumah jil nya, iya nulis surat ngagai Kolosi. Okey, siapa nama pastor ba Kolosi tadi? Tikikus. Okey, Tikikus. Lalu Tikikus nya ti ngemai surat ngagai Epesus tu tadi. Ya, ngai surat ngagai Epesus tu. Now. Tuju Paul nulis surat ngagai Epesus nombor satu. Okay. Tuju Paul nulis surat ngagai Epesus nombor satu. Okay. Ingat nama penanggul tadi ni ya? Nama penanggul ba ba Epesus? Duit. Lenyau pengerindu ti keterubah. Nadai hari ke Tuhan. Okay, nadai hari. Kati cerita ti bansa nya familiar ba kitai? Atau ke nama jaku familiar? Selalu didinga kitai nya. Ya, selalu ditemu kitai nya. Tuju Paul nulis surat ngagai Epesus satu, awakka gerija di Epesus nirika gerija bepun ba Jesus. Ukai bepun ba duit, ukai bepun bepun ba uh, nama-nama utai. Awakka bepun ba Jesus. Lalu tu ti disebut iya ba satu Korin. Laban lebuh kitai ngemun ngepunka pengawa Tuhan bepun ba Jesus laban setiap pengawa nengah penguji. Halo bisi dininga aku? Nengah nama? Nengah nama? Nengah penguji. Lalu pengawa ti bepun ba Jesus iya enda lenyau ngapa. Amin. Amen. Iya enda nama? Okey, aram kita muka ngagai ambi kita meda nya ba uh, satu Korin. Okey. Ba satu Korin bab ti ketiga. Ngambi kia peda. Okay, nama ke tu ke beguna. Sebab satu Korin bab ti ke nama? Bab ti ketiga. Baca bepun ari baris ke-10. Ayat ke-9 dulu ya. Laban kami duai begulai ngereja pengawa ke Allah Taala selalu lalu kita nya nyadi ke baka kebun Allah Taala. Sapa nulis tu? Paul. Okey. Lalu Paul nyebut Apollos enggau iya. Ba ayat kesepuluh, Ulih kuasa pengasih Allah Taala ti udah diberi ke aku, aku ngereja pengawa baka tukang rumah ti bepenemu, lalu nirika tiang batu pemun nyadi iya ti bukai ngaga rumah nya. Tang siku-siku enda tau enda bejimat. Sebut leka jaku bejimat. Ngereja pengawa diri. Ayat ke-11, Laban Allah Taala udah ngasuh Jesus siku aja, Ngasuh sapa? Jesus. Jesus siku aja nyadi ke nama? Nyadi ke pemun. Nama reti jaku pemun? Ya. Pun ya. Okey. Tiang pemun ya. Ya, iya ti ngering ke rumah. Okey. Lalu nadai pemun bukai ti tau didiri ke agi. Lalu nama? Nadai. Nadai pemun bukai ti tau didiri ke agi. Ayat ke 12. Sekeda deka ngena emas tauka pirak. Sekeda nama? Ngena emas tauka pirak tauka batu berega kena ngentakka rumah atas tiang batu pemun nya. Sekeda deka ngena kayu tauka rumput tauka babas rangkai. Dalam runding kita nama penyadi rabas babas rangkai lebuh kena api? Em. Lalu pemanah pengawa siku-siku deka dipeda lebuh hari penatai Kristus mandangka iya. Pengawa sapa? Siku-siku, reti nya tiap iku kitai deka nama? Deka dipeda lebuh penatai Kristus. Laban lebuh hari penatai nya, api deka mandangka kereja genap iku orang. Nama kena mandangka iya? Api. Okay. Api nya deka nguji iya lalu mandangka pemanah iya ti bendar. Legi nerang kia. Enti utai ti udah digaga orang atas tiang pemun nya tan laban api, orang ti ngaga iya nyambut upah. Nyambut nama? Nyambut upah. Tang enti utai ti digaga orang nya retung dempa api, iya tentu deka rugi. Tang iya empu deka dilepas. Tang iya empu deka dilepas. Baka iya ti udah ngelarika diri ngerenchah api. Now, peratika leka jaku ditu. Bandingka enggau tuju Paul. Nama kebuah Paul nulis surat tadi? Ngagai Epesus? Ngambika gerija di Epesus nirika gerija bepun ba Jesus Kristus siku aja. Amin. Nama pengelemi sida iya? Duit, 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 duit. Ya, amat enda? Ka kaya, ka status kini nadai hari ti ngasuh sida lenyau pengerindu ti ke terubah. Reti jaku nya sida iya ngengkahka harta benda dulu ari sida iya ngengkahka Jesus Kristus. Enti kitai ngengkahka harta benda dulu, harta benda tu ti nyadi idol, ti nyadi um, Bahala kitai ti nyadi patung kitai. Iya ti disembah kitai. Tang jaku Tuhan madah awakka kitai nyembah Jesus lalu Jesus siku aja. Amin. Nya kebuah Tuhan nyebut rindu ke iya enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis pengering kitai, semengat kitai, kitai rindu ke Tuhan. Amin. Amen. Anang sekali lenyau pengerindu ti keterubah. Gawai deka datai. Ulih pengerindu ti keterubah nya lenyau. Lebuh iya dipangki ulih nama tadi? Mangki iya. Nanduk iya. Ulih nama? Butul ai anggul ti ngasuh iya enda nemu jaku tambi nemu jaku tambi. Enda nemu jaku Cina nemu jaku Cina. Pintu badas-badas bukut. Bini majik-majik tenang. Kala kitai ninga rita lebuh maya gawai laki betendang ke bini? Kala ka? Kala. Orang bini disayau nguya nyadi buah tekerau. Enggai nyadi baka nya amat enda? Amat enda? Ha. Okey, padang orang sepiak enggai nyadi baka nya. Okey. Lalu nya alai kitai mesti nama ni gerija ti kebendar? Rumah gerija tauka ni? Ni gerija ti kiamat? Kitai tu gerija ti kiamat. Amin. Tu iya nya nadai seput tu. Tu nadai seput. Batu, rumah. Tang gerija ti kebendar disebut Tuhan ditu nya kitai tu. Nya alai leka jaku Tuhan madah, ya, leka jaku Tuhan Tuhan madah kitai tu ke rumah ayat kesemilan tadi. Amin. Kita mega rumah Allah Taala. Sapa rumah Allah Taala? Kitai. Lalu entak ke rumah nya, entak ke pengarap kitai nya ba Jesus lalu ba Jesus siko aja. Amin. Anang sekali ngasuh pengerindu ti keterubah nya lenyau. Padah ngurus pia, anang ngasuh pengerindu ti keterubah lenyau. Ya, laban mayuh penguji datai ngasuh iya lenyau, ngasuh pengerindu nya nyau tabal. Enti chunto, dua iku jadi melaki bini. Okey, laki enggau bini iya. Tang enti si dua iku nya nyau tabal pengerindu, nama penyadi? Aya, nama penyadi aya? Chahut. Ya. Nya sigi chahut besai nya dah. Amat enda? Nama penyahut iya dah? Pingai tebai. Ya, nemu tebai ne ya. Amat enda? Nama agi udah nya dah? Piuk tebai. Nyadi meh perang dunya ketiga. Amat enda? Enggai nyadi. Tang ba kitai ti ngelala Allah Taala. Ba kitai ti nemu Tuhan, kitai deka nyaga testimoni, kesaksian pengidup kitai ba Tuhan ti alai kitai ngentakka pengarap, ngentak ngandalka Jesus Kristus siku aja. Amin. Lalu lebuh kitai mulai ke derempu ngagai menua ba musim gawai tu, awakka kitai nyadi kesaksian ngagai orang, Aku enda baka aku lama suba. Iya ke lama suba udah nadai agi, iya te baru udah datai. Pengidup aku diatu ngandalka Jesus Kristus siku aja ti meri penampak enggau pengadang. Amin. Ukai meri pengerusak enggau pemedis. Laban tuju kuasa pemetang ngeruntuh ngerubuh meri pengerusak enggau pemedis. Nama penyadi lebuh pengidup udah dirusak? Penyadi iya road block ba endur nya. Nemu jaku road block? Reti nya ba chunto baka utai ke nyadi ke baru didinga kitai tu. Nama penyadi? Penyadi iya sekayu bilik masuk jil. Penyadi iya rumah ti digaga enda ulih dilawa baru. Enda ulih digagai nama kebuah orang bukai pedis ati ga. Pengidup pengidup. Tang awak ke penguji anang sekali-kali ngasuh pengidup ti diidup kitai nya mati. Amen. Amen. So nya alai diri ke gereja ba Jesus. Diri ke kitai tu ba Jesus. Amen. Amen. Tuju Paul nulis nulis ngagai Epesus. Kedua, okey, bisi tiga iti uh, engkah ku dia. Kedua, awak ke gereja nya seati. Amen. Awak ke nama tu semua ba Epesus keterubah ya ya. Awak ke gereja nya nama seati. Baru sida iya bulih ngelaban atau ke ulih ngelaban penguji ti datai ari dunya. Amen. Sebut seati. Isi tu diterangka Paul ba Epesus bab ti keempat. Okey nya ila kita tanya tang kala kita nyebut nya diatu. Okey. Leka jaku ba Epesus bab ti keempat ayat ke bepun ari ayat ke 14. Udah nya kitai enda agi baka nyadi baka anak mit dipangka ke gelumbang enggau dipuput ke ribut kia-kia nitih ke ajal orang ti ngelakal ti ngiring ngereja penyalah ngena akal ti jai. Ayat ke 15, Tang kita patut bejaku ke utai ti bendar enggau ati ti penuh pengerindu. Kita enda tau enda mansang tuai dalam Kristus ti nyadi kepala. Ayat ke 16, Ulih kuasa Iya, semua perengka tubuh dipejantil nyadi siti. Nama reti reti empa leka jaku dipejantil? Begempung. Okey, ditampung, begempung begulai, seati, sejiwa. Amen. Nya reti nya dia. Okey. Lalu sereta tubuh ditampung ngena semua buku ti diada ke iya. Sebutlah ke jaku buku. Nama nemu nemu jaku buku? Okey, okey, dua iti reti nya anang salah siti reti. Buku ya mu ti nya dah. Udah nya, nya lain cerita. Buku tu buku ya. Nampung ya. Okey, nama-nama buku tu bacha baru. Nya alai lebuh genap bengkah perengka tubuh ngereja bagi pengawa diri, tubuh nya mansang lalu niri kediri ulih pengerindu. Ulih nama? Okey, nama-nama buku nya tadi. Pengerindu. Amen. Now, poin kedua, nama tuju Paul nulis. Paul nulis awak ke gereja ba Epesus seati. Begempung. Amen. Lebuh sida iya seati, begempung, diikat ulih pengerindu Tuhan, nya baru sida iya ulih ngelaban penguji ti nuntung, ti ngemediska gereja maya nya. Nama-nama penguji tadi? Duit. Duit ulih kitai ulih nerangka nama-nama macham utai ti ngujungka sida lenyau pengerindu ti keterubah, ti ngasuh sida lenyau pengerindu ti keterubah. Tang lebuh tubuh nya begempung, dinga tu, lebuh tubuh nya begempung, kuasa begempung, Ba ma semua. Kita selalu maca tu Mazmur berapa? 133 kuasa begempung nombor satu Tuhan mubuh ke kuasa Roh Kudus iya. Gamal dia iya nya Tuhan meri minyak ngagai ngagai pala Aron datai ngagai ragum terus ngagai jubah iya. Minyak ngelamangka Roh Kudus Tuhan, urapan ti datai ari Tuhan. Kedua, ba ba um, Mazmur 133 bejaku ke pasal pengidup. Ya. Amen. Tuhan nurunka embun datai ngagai Bukit Hermon. Embun bejaku ke pasal pengidup. A living water give life. Pengidup. Amen. Ketiga, iya bejaku pasal berkat. Berkat deka dikenatai ke Tuhan. Amen. Nama arti leka jaku berkat dia dah? Ya, dinga lebuh sida iya begempung. Ya, lebuh sida iya begempung, sida iya magi penemu ngagai pangan diri. Amen. Sida iya magi penemu, sida iya ngupas pengidup pangan diri, sida iya ngeluruska pejalai pangan diri iya ti kebingkuk, iya ti salah dikemetul, iya ti bingkuk dikelurus, iya ti ti enda manah dikemanahka ngena leka jaku Tuhan. Amen. Amen. Laban nya sebut leka jaku Tuhan ba. Dini kitai meda nya tu disebut iya ba ba dua Tim ba dua Timoti. Aram muka ngagai nya. Okey, 2 Timoti bab ti ketiga. 2 Timoti bab ti ketiga baris ke-16. Okey, 16 aram kita maca begulai. 1 2 3. Semua bup kudus nang bepun ari Allah Taala lalu iya beguna bendar kena satu. Ngajar utai ti bendar. Sebut, ngajar utai ti bendar. Reti jaku nama timbal bendar? Enda bendar. Bula reti nya bisi pemula ba dunya tu. Iya ti ngerusak, iya ti muntan, iya ti ngeruntuh, ngerubuhka pengidup kitai. Tang leka jaku Tuhan nama timbal rusak tadi? Enda rusak. Amen. Iya ti bendar. Lalu pemendar enti kitai nemu pemendar, pemendar ngelepaska kitai ari ditipu kuasa pemetang. Lalu lebuh nuan dilepaska ari tipu kuasa pemetang, reti nya nuan bisi pemenang begulai enggau Tuhan. Amen. Sebut, Aku bisi pemenang. Aku lebih ari pemenang. Amen. Kitai lebih ari pemenang begulai enggau Tuhan. Kedua, nama agi leka jaku dia madah? Kena mantah penyalah. Kena mantah penyalah. Nama reti leka jaku mantah? Mantah ngemetulka penyalah kitai awakka kitai enda salah belama. Amen. Awakka kitai enda tinggang penyalah nya belama. Tang pengidup kitai dikemetul. Enda jugau, enda beli, enda aloi. Amen. Nemu cherita aloi? Apai Saloi. Nyual buah rungan, iya ke mit nya besai rega. Iya ke mit, iya ke besai. Iya ke besai nya mit rega, iya ke mit nya besai rega. Sapa ka meli ke mit? Amat enda? Amat enda? Nya cherita Apai Saloi. Padang urang sepiak aku kai Apai Saloi ah. Nya cherita donggeng pia. Amen. Amen. Tang awak ke kitai amat ngemetul ke penyalah diri. Nombor tiga, ngadu ke pendiau ti salah. Ngadu ke pendiau. Ya ke tadi, mantah penyalah. Diatu ngadu ke iya. Amen. Nama reti bida ngadu enggau mantah? Nya salah utai pengawa deh nya salah mantah. Ngadu ke iya enda enda stop ba mantah aja, ngadu ke iya ngemetul ke iya. Amen. Nya alai gerija kitai tu siti ari nama gerija CBC tu baka hospital. Nama pengawa hospital? Ngubat iya ke sakit. Amen. Oh. Amen. Ya, awak ke kitai amat-amat nemu. Ngadu ke pendiau ti salah. Udah nya nangkan ke nya, ngajar pengidup ti lurus. Ngasuh pengidup kitai nama tadi? Lurus, kati sepil lurus. L-U, lu, R-U-S, rus, lurus. Amin. Nya cikgu kami kelia ngajar sepiling baka nya dah. Okay. So lurus kita belajar lurus dalam pengidup. Nama kebuah dunya tu penuh enggau pemingkuk runding. Amat enda? Pejalai bingkuk, runding bingkuk, ati bingkuk. Tang leka jaku Tuhan ngasuh iya lurus. Amen. Amen. Lalu lebuh pengidup orang nya lurus, dinga tu. Pengidup iya deka ngasaika pengelantang, deka ngasaika berekat, deka ngasaika penyamai ba ruang bilik iya. Amen. Amen. Reti jaku nya, iya deka ngetau pemaik. Iya deka ngetau berekat. Iya enggau sida sebilik iya deka meruan belama iya. Amen. Laban leka jaku Tuhan madah, lebuh kitai megai pengamat, pengamat merekat pengidup nuan, merekat pengidup orang ti ninga nuan, lalu merekat kita sebilik. Nama kebuah? Laban pengidup nuan lurus, semua terkereja nuan lurus magang, nadai betapuk, nadai belalai. Amin. Amen. Nadai nama? Nadai betapuk, nadai belara, belalai, semua utai dikereja dalam terang. Ayat ke-17, Ngambika orang ti betuaika Allah Taala tau diterima lalu nyediaka diri dalam kereja ti badas. Amen. Nah, lebuh nembiak Tuhan begempung seati tadi, gambar ke tu. Ba Episus dia tadi, semua pemeri ti diberi Tuhan dia. Ba Episus bab ti keempat, semua pemeri ti diberi ulih Tuhan kena nirika tubuh Kristus. Amen. Kena nama tadi? Nirika tubuh Kristus. Lalu lebuh tubuh Kristus nya ngereja pengawa nitihka pemeri ti diberi Tuhan ngagai pengidup sida iya. Lalu ngereja pengawa bepun ba pengerindu. Ba pengerindu ngagai sapa? Ba pengerindu ngagai Tuhan ti ngikat sida iya begulai. Pengawa Kristian nya deka mujur. Pengawa tubuh Kristus nya deka mujur. Amen. Amen. Dini ni leka jaku mujur? Ba ba Episus bab ti keempat ayat ke-16 ujung iya sekali. Ujung iya. Okey aram kitai macha begulai. Ayat ke-16 ujung iya. Start ari tubuh dia. Satu, dua, tiga. Tubuh nya mansang lalu lalu Hah, bisa orang dia? Okey, baca baru. Satu, dua, tiga. Tubuh nya mansang lalu niri ke diri ulih pengerindu. Nama reti laki jaku mansang? Nama reti laki mansang dia? Mujur bah. Pengidup deka mujur bah. Amin. Amen. Pengidup deka mujur. Pengidup deka mansang. Pengidup deka betumbuh. Nya erti pengamat leka jaku Tuhan ditu madah. Tuju Paul nulis surat ngagai Episus nombor dua, awakka gerija dia seati baru ulih ngelaban penguji ti datai ari dunya. Amen. Amen. Ketiga, Ketiga, munsuh ukai mensia tang kuasa pemetang ti diau ba dunya ti petang tu. Amin. Dini enu kitai meda nya ba Episus bab ti keenam. Ba Episus bab ti keenam bejaku ke pasal munsuh kitai ukai mensia, ukai darah enggau dagin tang Kuasa ti enda dipeda. Iya ti diau ba udara, Iya ti diau di langit, tang pengawa Iya enchuri, Munuh, ngerusak. John 10:10. Nama pengawa kuasa pemetang? Enchuri, munuh, ngerusak. Lalu nya kebuah Paul nyebut, sikap pendiau kita Enggau senyata ba ayat ke tuju awak ayat ke sepuluh ayat ke sepuluh ayat ke sepuluh ba Epesus enam. Pengujung iya ngeringka diri kita dalam Tuhan kena pengering ti datai ari kuasa iya kena senyata ti diberi Allah Taala ke kita ngambika kita ulih ngelaban akal sitan ti jai. Nama akal sitan ti jai tadi? Enchuri, munuh, ngerusak. Amen. Lalu pulai ngagai gerija di Epesus. Nama utai ti nuntung gerija di Epesus tadi? Duit. Sida iya lenyau pengerindu ti keterubah. Ya, lenyau pengerindu keterubah. Lalu semua pengawa tu bepun ari kuasa pemetang nya tadi. Ukai pengelemi mensia, ukai mensia. Tang kuasa pemetang ti nyerang pengelemi mensia nya. Amen. Ti nama? Nyerang. Nyerang pengelemi mensia. Nya alai lebuh tubuh Kristus begempung begulai, sida iya ulih ngalahka pengelemi nya laban sida iya ngajar pangan diri ulih pengerindu. Laban sida ibuhka pangan diri ulih pengerindu. Amin. Amen. Nah, Okey, ba bepun ari baris ke 12 ngagai ke ngagai ke baruh. Nya bejaku ke pasal pasal pelengkapan pengidup kitai. Okey, mulai ke pengingat kita. Nama ba jari kitai? Bepun ba nya, nama ba jari kitai? Baca aja baca. Okey, nama ba jari kitai? Pedang, nama-nama pedang nya? Jaku Tuhan. Ba sepiak terabai, nama-nama terabai nya? Ya, bisi ba jaku Tuhan dia, nama-nama ya? Pengelindung nama nya? Teka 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 dia mah. Tang iya ke manah agi bacha lah ka jaku Tuhan. Amen. Nama terabai kitai? Pengarap. Okey, udah nya nama ti uh, uh, nyaga di dada kitai dia? Ah, nama nama nyaga dada kitai pengelurus ne ya? Ukai. Nama nyaga dada kitai? Nama-nama terabai dada nya. Okey. Udah nya bisi nama tu? Belulang cekak pinggang. Okey, nama-nama ya dia? Pemenal. Pengelurus ngering dada nyadi belulang tu pemenal. Okey, nama siti da, nama kasut kitai. Okey. Okey, kena nusui berita nama ngelindung runding kitai. Dikumbai dikumbai ngi kitai translation kitai Iban salah, selapuk dia. Dayak ti amat ketupi besi, the helmet of salvation. Ketupi besi. Nama-nama ya? Pengelepas. Okey, pengelepas. Nya utai ke padah Paul ngagai murid Tuhan, ngagai gereja ba Epesus, ngai ke sida ya Allah diserang oleh sitan. Amen. Lalu kingat ke tu, tu musim gawai, ngai ke kitai Allah. Ngai sebut. Ngai ke aku alah. Amen. Laban laja nya mengkang ditikau nya. Mengkang ditimbak nya. Ingat tu. Ukai mensia munsuh kitai tang Sitan, kuasa pemetang. Amen. Nya alai leka jaku Paul madah, kepenudi enal besampi kita, ku iya. Nama bejaku besampi? Bejaku pasal kaul kitai. Rat ke kaul kitai enggau Tuhan. Reti jaku besampi, bejaku. Nya reti jaku besampi. Bejaku, bejaku enggau Allah Taala. Amen. Reti nya lebuh kitai bejaku enggau Allah Taala, kitai bisi kaul enggau Iya. Kitai semak enggau Iya. Amen. Lebuh kitai semak enggau Tuhan, dinga. Lebuh kitai semak enggau Tuhan, Nama roh nama ti bisi ba kitai? Roh pengerindu Allah Taala, Roh Kudus. Amen. Tang lebuh kitai enda semak enggau Tuhan, roh nama semak enggau kitai? Roh roh kudik, roh ngeransi, roh nyida. Ya. Roh nyumpah. Roh nama agi? Mayuh macham roh iya ti ka ngerusak pengidup kitai. Amen. Amen. So nya alai menyadi dalam Tuhan. Awak ke kitai nemu sapa diri empu dalam Tuhan. Amen. Amen. Nah. Okay, nyangka minggu dudi kitai meda bejaku pasal pengaya. Tang minggu tu mina ngelansa iya aja. Okay, bacha ari baris ke satu ngagai 14. Pengaya kitai. Okay, enti kita deka meda whiteboard belakang nya din 12 iti pengaya pengaya kitai. Okay. Nombor satu kitai tu orang tu udah dipilih Tuhan. Amin. Bangsa tu udah dipilih Tuhan. Imamat raja, nya kitai tu amin. Anak iru iya, anak terkerindu ke iya. Nombor dua kitai tu orang ti ditebus Tuhan. Udah ditebus iya, enggau nadai sekat. Kitai tu nyadi anak terkerindu ke iya, nerima pengasih iya. Naka mah pengaya kitai. Amin. Amen. Lalu ukai nya aja, Roh Kudus nya nyadika dikena Tuhan ngechup kitai tu nang dipenggi iya. Seal. Ngechup kitai ngenggi ngi iya. Reti nya ke ukai kitai tu ukai ngi kuasa pemetang, ke ukai ukai ngi uh, dagin kitai empu, ukai ngi dunya. Tang ngi Tuhan Jesus. Amen. Amen. Aku arap ke kitai tepeda ke pengamat tu. Enti nuan udah nemu, awak ke nuan nemu agi. Amen. Enti nuan bedau, ambi pengamat tu. Lalu kena iya. Nama kebuah? Kebuah iya tu. Tu simpul penudi iya. Sitan no gentleman. Nemu jaku no gentleman? Nadai gentleman iya. Ka nuan ngereja, ka nuan iya anang beka nyerang nuan ba. Nya nang pengawa iya. Nya alai iya apai cemburu, apai jilis. Iya jilis meda kitai tu dempu Allah Taala. Iya jilis meda kitai tu nyembah Tuhan. Laban deka iya nyembah iya, deka ke iya nya betuai ke iya. Tang pengawa iya enchuri munuh ngerusak. Tang lebuh kitai nemu bisi nemu Tuhan, dia kitai ngereja pengawa ti ulih ngalahka pengawa iya. Amen. Amen. Tang dinga tu, Jesus nyebut lebuh iya ba kayu regang jaku ti penudi udah abis. Nama ke buah udah abis? Laban sitan pengawa sitan udah dialahka oleh Tuhan Jesus. Jaku Tuhan madah, iya nadai kuasa agi ba kitai tang pengawa iya iya baka remauh remauang ti nadai nadai ngelai. Iya semina ngema kitai, ngenakutka kitai. Orang Kristian ti enda nemu leka jaku Tuhan senang diema ulih kuasa pemetang. Sema senang dikenakut ke ulih kuasa pemetang. Nya alai pengidup sida iya leka jaku ngena jaku beketu ngichaka iya. Ngichaka iya. Ya, tang ngagai kitai ti nemu Tuhan, nadai leka jaku ngicha ba kitai. Sepadah enggau orang sepiak, orang sepiak, semayang tu ke semayang ngicha. Amen. Tang sembahyang kitai iya nya sembiang ti beseruan, bepegai, beteladan ba pengamat leka jaku Tuhan. Amen. Leka jaku Tuhan nya ti nyadi ke lalau tenggau singkang pengidup kitai.